Fyddi di'n mynd i'r dre heddiw? Bydda. Fyddi di'n gallu prynu un neu ddau o bethau i fi? Bydda, wrth gwrs. Beth wyt ti eisiau? Fyddi di'n gallu prynu ffrwythau o'r farchnad? Iawn, wrth gwrs. Dwi angen trwsio'r esgidiau yma. Fyddi di'n gallu mynd â nhw i siop Mr Clark? Wel, o'r gorau. Fyddi di'n gallu mynd i'r swyddfa bost? Dwi angen stampiau i bostio anrheg. Wel, bydd y swyddfa bost yn brysur iawn. Oes ots gyda ti fynd i nôl y presgripsiwn yma o'r fferyllfa? Does dim tabledi pen tost ar ôl. Bobl bach, dwi'n dechrau cael pen tost. Bydda i drwy'r dydd. Wyt ti eisiau rhywbeth arall? Nac ydw, dwi'n iawn. Byddai'n mynd i'r dre fori beth bynnag. Dwi eisiau dillad newydd ar gyfer parti Sian nos Wener.